Acara ini disponsori oleh Pamirsa, Pemerintah Kabupaten Badung nglintangin Dinas Pertanian dan Pangan, Dispertan, sampun ngawit nglaksanayang vaksinasi ternak sampi. Vaksinasi anggén namakin penyakit mulut dan kuku, PMK, magenah ring sentra ternak Sobangan. Kepala Dinas Pertanian dan Pangan Badung, I Wayan Wijana maosang, vaksinasi puniki kalaksanayang olih tim vaksinator kasarengin Satgas Penanganan PMK Kabupaten Badung. Manut dané, pamargin vaksinasi kadadosang silih tunggil pangupaya saking pemerintah antuk nambakin panglalah PMK. Paiketan dané kasarengin Satgas Penanganan PMK taler nedunang baga sané mapaiketan antuk nyokong pamargi puniki. Vaksinasi pacang kaulengang ring désa miwah kelurahan sané madué jarak 3 kilometer saking genah panglalah PMK. Asapunika taler vaksinasi PMK salami awuku pacang kalimbakang ring Kelurahan Kuta, Legian, Seminyak, saha Kerobokan Kelod. Tios punika vaksinasi taler kawigunayang nincapang kekebalan sampi, paiketan dané sampun maprakanti sareng Satgas PMK Badung antuk nutup ajebos adolan sampi ring Pasar Beringkit, ngawit tanggal 5 kantos 19 Juli warsa 2019, ring sajeroning megat panglalah virus PMK. Parwata Bali Post nguningayang.